Prederiet e oan kalz deja d'ar c'houlz-se, pur e kaven spontus pezh a gleven ba radio hag an tele hag em boa c'hoant d'ober un dra bennak. Neuze diouzhtu 'm eus soñjet a mont a rin ba kamp Grande-Synthe e Dunkerque hag war ar jonglenn e Calais. Krouet eo bet ar gevredigezh peogwir me 'm boa gwelet war gazetenn foto ur paotrig bakalez gant boutoù-lêr e-kichen Deltenn. Ha an dra-se 'm eus soñjet met n'eo ket posupl gwelet an dra-se 'ba Bro-Frañs. Soñjit 'ta, tost 10,000 paourkaezh divroad a oa berniet e janglenn Calais e 2016. Brasañ lastez-gêr en Europa e oa. Niverus int bet e Breizh o soñjal oa poent bras sikour 'ne. Tud yaouank, tud war an oad, tud a bep seurt. Labourat a reont skoaz-ouzh-skoaz gant ar c'hevredigezhioù. Did you go to the caravan party last night? Yes. Was it good? Oh, so weird. Yeah. So weird. Why? Un nebeud michoù goude klozadur janglenn Calais e miz Here 2016 e deut ar repuidi en-dro en hanternoz Bro-C'hall. Ur gevredigezh nevez deus Breizh, Utopia 56, he deus lakaet kalz a Vretoned yaouank da greñvaat ar skipailhoù tud a-youl vat. Dont a raent dreist-holl deus Bro-Saoz betek-hen. Clark Jeu zo e-touez ar Vretoned-se. Tremenet he deus tost ur bloavezh war an dachenn. Kroget hon eus ober hon marv en-dro e miz Genver. Penn-kentañ an ULM degrepuad dre noziad, pas muioc'h. Bremañ e vez gwelet 200 dre noziad. Diaes-tre e kavet ur chifr resis hag n'on ket da lec'h degemer ebet avete. Dre labourat 'vez er straedoù, ha setu tout. Met da soñj an aozadurioù e eus àr-dro Pierre Repuad deuet en-dro. Da liesañ int pourchaset get an archerien. On o deus bout skoet ha laoskel a ran pep tra war lerc'h. Bemdez e rankomp roiñ en-dro ur memes niver a pallennoù, ur memes niver a sirkousket, a maneg. Kousket a ran er-maez ya, pe d'al liesañ e kouskan e-pad un deuer er Secours catholique, lec'h ma eus tu deuet chom betek pemp eur d'an Ha mod all e-pad un noz ne gouskan ket rak re re zañjerus eo avete. Neuze kousket a ran div peter euriad dre de, ha setu tout. Ul lodenn vat deus an arluidi o deus kemeret hent Pariz abaoe distruj ar janglenn. Kement hag eo bet divizet gant ti-kêr Pariz digeriñ e Porte de la Chapelle ar greizenn digemer kentañ deus ar vro evit ar repuidi. Emmaüs a ra war-dro al lec'h-se. Utopia zo 'barzh ar jeu ivez. Disachet 'neus tud yaouank evel Marion deus Kemper. Il y a une famille dehors. Enfin, il y a deux couples et la sœur. Ok, my friend is coming to see you. Okay, and we will try to go inside the bubble to try to have solution. Victor, il y a deux autres, deux, il y a des familles là aussi en plus. Il y a deux femmes là. You follow this guy, ok? Un darn vihanañ hepken deus ar re zo er straejoù Pariz a vo digemeret en dougen vras. Aze e krog pep repuad da gontañ perak n'eus kuitet e vro e-unan pe gant e familh. We come from Afghanistan to Iran, and from Iran to Turkey, from Turkey to Bulgaria, from Bulgaria to Serbia, from Serbia to Italy, from Italy to France for 9 months. Every time walking in the border in the no, night, but sometime we come by car. We want stay for all time in the Paris, in the country France, because we have I have three children. I want my children going to school. Maybe country France help we and about school, about live, about something for live. Emmaüs a zo derc'hel an deltenn hag ar c'hamp. Choazet vez an tud gant o istorioù. Pa deus bet an aotre mont ar c'hamp, tremen a reont tro-dro 15 devezh e-barzh ha sikouret int un tammig evit o paperioù kendalc'h un tamm. Ha goude int kaset ba CAO, un tammig e pep lec'h e bro Bro-C'hall, n'o deus ket ar choaz. Ret eo dio ur choaz, enfin kasin int ba Kemper pe Metz pe Lyon. Kaset ve anezho goude e kreizennoù heñchañ, CAO e galleg evit Centre d'accueil et d'orientation. Digor et int bet e pep korn eus ar vro da heul klozadur janglenn Calais. Emose zo digouet ur bagad repuidi e Kerlaz e kichen Douarnenez e Migere 2016. Ar Fondation Massé-Trévidy zo e penn ar CAOC. Choazet he deus ken labourat gant ar c'hevredigezhioù lec'hel. An dibab-se zo dreist-ordinal e-keñver ar pezh a zo war ved e lec'hioù all. Ha frouezhus eo bet al labour a drugare da Marie da skouer, ezel ar gevredigezh Fraternité. Alors, comment c'est? On va désherber, tu sais, autour des salades. Ryan, est-ce que tu connais cette plante? Plante, c'est Pashto, kachamale. Kachamale? Oui. Et en français, c'est basilic? Comment vous mangez ça? Nous, c'est la pomme, c'est... Ah, vous buvez? Oui. En infusion? Oui. Comme du thé? Oui. Ah. Alors en France, on mange ça avec des pâtes. Avec des spaghettis ou des macaronis, tu vois. On la mange aussi en salade. Oui. Tu sais, toi, dans la salade, tu mets des concombres, des tomates, oui, oui, du fromage blanc. Et tu peux aussi mettre du basilic. Pardon. Hop, merci. Tu peux arroser les fraises aussi, je pense qu'elles ont très soif. A-raok e vefe ar CAO oa dija ur gevredigezh e Douarnenez zo anvet Fraternité hag a oa Robert Traoù evit ar repuidi e Bro-C'hall a-bezh. Gouzout a ran zo bet kaset traoù e Calais, bez zo tud a youlvat zo bet plus gant Utopia 56 e Calais. Pa eo bet digoret ar CAO, un dra bennak ouzhpenn oa bet krouet a zo ur strollad ober kentelioù gallek, evit sikour vep gwener mintin da vont ar moskea Kemper, evit mont da welet ar medisin ivez, ha kinnig traoù ivez en diavez. La semaine prochaine, il y a un film qui passe en Dari, et du coup, savoir si vous voulez aller le voir au cinéma. Donc, je vous montre. Est-ce que vous voulez aller voir ça au cinéma ou pas? En fait, oui. C'est quel jour Au cours de français. Dans une semaine, ah, okay, sur okay. L'horaire du cours de français. Au cours de français, ouais. La semaine prochaine. D'accord, nous d'accord. Labourerien sokial a zo o Robert Wardro kentor tout ar pezh a zo er gerzadur ar goulenn bod amañ, un tamm eus al labour a zo melestradurel hag digor ar gwirioù a zo tu dezo kaout amañ hag ez eus ivez ar rin micherel e keñver istorioù buhe hag an doser ofra a zo skoazellet amañ evit an dud. Enfin, se zo an difor etre al labourerien hag an tud a youlvad ar c'hell ober kalz trawal e keñver ar buhe pemdeziek hag tout ar pezh a zo mont d'ar cinéma, deskiñ gallek ha tout se. Ce qu'on va faire d'abord, on va lire la carte. Ça, c'est une carte postale. Vous vous rappelez, postale, oui. Vous vous rappelez, quand on envoie une lettre, on écrit aux gens. Oui. Ça, c'est une carte postale pour dire bonjour, les vacances, c'est bien. Ça va, oui. E Bro-Dreger e giz e lec'hioù all oa bet prim an tudioù pellañ evit sevel a-enep donedigezh ar repuidi. Met primoc'h ha dreist-holl niverusoc'h oa bet ar re a zifenne digoradur an daou CAO. Ar re a oa raktreset gant ar Stad e Tregastell ha Trebeurden. An dud eürus oa ganet. Le collectif des gens heureux. On eus kroget a-raok a veze degouezhet ar repuidi hag diouzhtu ur bern tud a zo deuet ar an emvod kentañ e oa kant hag 50 den hag goude dre Facebook diouzhtu ez eus bet 600 000 evit echuiñ da 1700 den a zo war Facebook les gens heureux. Tout an dud eus ar vro amañ a oa evit e oa nebeut a oa enep. Tud a zo tu dehoù pe tu gleiz a oa a-enep pezh a lavare ar Front National. Diouzhtu hon eus bet ar mennozh ober Peroni gant ur benevol hag unan a zo e-barzh ur c'huzul-kêr pe député pe tro evel-se. Ha diouzhtu ma lavaret ya, me oa deut a vezañ paeron evit al limasri deus a Soudan. Ar pezh ma c'hoant e diskwel oa memes elu, diskwel oa evit kaout tud e vro. Peogwir oa bet tre start memes tra, evit maer Trebeurden, evit maer Tregastel, ma c'hoant mim ur paren ur dont da vezañ paeron pe maeronez. Diskwel oa important kaout tout ar migrant oa amañ e Trebeurden pe e Tregastel. Oa ket les gens heureux o-hun, oa kalz a dud e dro dezhe, evit sikour-ne, ha se zo ben dravat. Re oa enep, da gwelet, hopala, amañ zo kalz a dud en dro dezhe, neus kalmet an trev ha goude eo bet aezetoc'h gant les migrants e vro. No. Moi, Vini. Bien, Jawed. Non, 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 non. Not good, ça. Only do two. Only two. Pardon, pardon. Pas de lui, c'est un tricheur. Il dirait bien Oh que no. maman. Il dirait bien que maman. Oh. Excuse me. Contre Uno. C'est moi. On est. Non, pourquoi? Contre Uno. Donc voilà, on parlait un peu en anglais parce que là, l'apprentissage de la langue n'était pas encore bien installé. Hein. Plus deux. Bon, bah non, c'est pas bien. Ils sont arrivés en octobre 2016 chez nous. Un des parrains cherchait un parrain ou une marraine élue, donc il a pensé à moi et voilà, m'a sollicité pour venir rejoindre la petite équipe. C'est comme ça que l'histoire a démarré et depuis, que de belles aventures. Ils sont quatre à avoir eu leur livre de vie. Donc celui-là, c'est celui d'Asana. Donc voilà, on a mis quelques photos de moments passés ensemble. Une professeure de français. Chantal en pleine soirée avec nos jeunes amis. Parce que Chantal est la marraine de tous. Et puis après, on voit des moments de vie bah, chez nous. Voilà. Et puis il parle des petites poésies. Et ils ont été très très touchés. Ils font partie de notre famille. Je pense qu'on fait un peu partie de leur famille française maintenant. En tout cas, pour ceux qu'on parraine et qui ont l'habitude de venir ici, je pense que non, ça n'irait pas si d'un côté ou d'un autre, on coupait les ponts. Il y a vraiment quelque chose de profond qui s'est installé. Ils sont en immersion, quoi, en fait. On les a mis en immersion dans le Trégor. Refuidi a deus da dremen dirak an ofra, se zo e Paris, hein, se zo penaos al l'air e vez roet paperioù pe nann. Ha neuze evit se deus sezon konta perak a zo et kut eus o bro. Se zo diaes evito d'ober se da gonta ar wech ouzhpenn hag an dud a zo an ofra. N'eo ket tud pijus, hein, se zo flik. Hein, hag a zo amañ evit gouzout pelec'h emañ ar gwir. Hag a-wechoù tud en deus ar c'hoant kontañ un istor bravoc'h eget pezh a zo c'hoarvezet. Ha neuze a zi Ciao. N'eo ket mat evito ober se. Gwelloc'h eo kontañ pezh a zo c'hoarvezet. Evit konta, récit de vie, on eus tremenet marteze tregont ar fez, pe kalz amzer, neuze on eus graet un affaire presistre hag ez eo liamm e trezomp, ez eo esor evel-se, hag ez eus muioc'h a zraoù e teu er-maez, quoi. Ryan zo erruet e Paris o tont deus Penn-ar-Bed evit mont da welet an OFPRA, an Ofis gall evit ar repuidi hag an divroidi. Daoust da labour prientiñ e chom luziet an emgavioù-se. Ar yezh zo ur skoilh bras evel en deus merzet Morwenna a sikour ar repuidi e Bro-Roazhon. An atersadenn zo n'eo graet ba o yezh, bon, a-wezhioù vez jubennourien n'int ket a-vicher na jubennont ket mat. Ret eo prientiñ an atersadenn a-raok skrivañ ur skrid, met e galleg, a-wezhioù vez ket troet mat an traoù. Setu neuze a-wezhioù en em lakaont ba un atersadenn vez savet goulennoù diwar-benn traoù n'o deus ket lâret, met a zo skrivet memes tra ba o zeul, a zo un dra. Ha goude-se ivez, ur wech ma vez graet an atersadenn, sañset ba evit me filhor e noa daou viz da c'hortoz, met pemp miz war-lerc'h pe c'hwec'h miz war-lerc'h ne oa tamm keloù ebet, neuze e oa ret goulenn keloù. Hag aze n'o deus tamm sikour ebet, deus jubennour ebet, evit ober ar pellgomzadennoù, just evit goût pelec'h e erruet an traoù gant meuzeuliad. Moi, c'est parler pashto, c'est translate, elle pour français. Il dit c'est 2 semaines. C'est un mois, c'est toi, c'est attente, moi, c'est d'accord. Vraiment, nous, les zo un tammig e pep lec'h, hanter-kant dre gant, an deus bet paperioù, se zo kalz muioc'h eget forzh lec'h, a-wechoù eo dek pe ugent dre gant. Spion neus, vije kemeret tout. L'auberge des migrants, Utopia 56, 100 pour un toit, l'accueil des réfugiés dans le Cap, Fraternité des aides, droit d'asile Quimper-Cornouailles, la CIMAD, collectif Roscoff. Sachez aussi qu'on n'est pas les seuls à se mobiliser. Il y a des mobilisations identiques qui se font dans plusieurs villes de France depuis plusieurs semaines. Donc on est nombreux à nous mobiliser pour une demande simple, que les personnes qui sont en procédure Dublin puissent faire une demande d'asile en France. Bro-C'hall n'eo ket gwall zegemerus d'ar repuidi. Ha neuze bezo lezenn europat, ar pezh a vez anvet emglev Dublin, hein, Dulenn, hag alar e rank an dud ober ur goulenn repuat e-barzh ar vro dre lec'h ma'z int deut en Europa, quoi. Ha neuze an dud zo amañ zo bet enskrivet ur wech bennak koste Itali pe koste Pologne pe Alamagn, ba vel a ren n'eo ket deomp d'ober war zo, allez hop, daou kas-ne en-dro. Met gwelout a reer mat-tre ur seurt reolenn zo droch penn-da-benn. Hein, peogwir n'o deus graet nemet tremen peurvuiañ, kemeret roudoù bizied ha mat pell zo. Setu stourm a reomp er c'hontrol evit ma vije studiet amañ gant ar prefeti o goulenn repuat. Bez ez eus ur mellad hag alar e c'hell ar prefed studiañ memes tra ar goulenn repuat. Ne c'houlennomp ket e vije roet dezhe dre ret ar statud repuat, met da nebeutañ e c'hellfent ober ar goulenn amañ, peogwir emaint o chom amañ, o vevañ amañ, gant darempredoù alies o deus skoulmet gant an dud tro-war-dro. Pevar-ugent dregont deus ar goulennoù bod a vez nac'het diouzh an deiz. Muioc'h-mui a dud a oa lojet barzh kreizennoù digemer ar goulennerien bod, kada e galleg, a rank kuitaat o ranndioù. Ar pezh a zo c'hoarvezet e Kemperle da familh Milena, a orin deus Georgia. On est arrivé en 2013 à Quimperlé. On est resté 2 ans au Canada, oui. Et 2015 novembre, on a quitté le Canada. Remis les clés? Oui, on a donné le clé au Canada et on a laissé dehors avec 3 enfants. Quel âge il avait, Sébastien? 6 mois? Sébastien, il était 6 mois, oui. C'est 24 novembre. N'eo ket posubl laoskel e kreiz ar goañv ur familh war ar straed e Kemperle, quoi. Pas amañ, quoi. Hag ar mennozh oa deuet gant Françoise Clos, a oa d'ar mare-se is-prezidentez Emmaüs, hag a oa ret e vefe reiñ pep hini 5 euro. Mod-se e vefe ur ranndi evit kant evit unan, da lâret eo kant den o paeañ 5 euro bep miz hag e rafe un ti evit ur familh. Se oa ar raktres kentañ. Ha neuze, buan-kenañ e oa bet kavet diskoulmoù evit ar familh. Da gentañ 'barzh ur gîte rural, Annick, ar plac'h kentañ, war e intrudu dezhi, ben, ar gîte zo dieub, ni zo e-kreiz ar goañv, neuze digemer a ran ar familh. On est resté chez Annick 3 mois à Redéné. Après, ça fait 2 ans qu'on habite ici. Mon mari, ça fait 1 an comme il travaille chez Bigard. Il a droit de travailler. Et moi, pas encore. Parce que j'ai pas carte de séjour. J'ai juste un récépissé provisoire. Daouzek familh zo a vez sikouret hiziv an deiz, met en holl da'm soñj en ugent bennak a zo tremenet dre Cent pour un toit dija. De gentañ oe mont da welet an aotrou maer ha goulenn gantañ daoust hag-eñ vefe un ti pe ur ranndi bennak deus ur c'humun evit digemer ur familh d'an nebeutañ. Un ti bras zo bet kinniget domp, met labourioù oe d'or. Plomourion neus graet ur labour digredus e-pad non pas eurvezhioù met devezhioù memes hein, ya ya evit Tu ne deus ket kontet ur a-wechoù. Non, c'est digoust evit ur gevredigezh. Ur sapre prof. Dre la rez soñj, hein, stad ur gegin penn kentañ, bremañ, ya. Chic. Ni hon eus savet digemer bro an aberioù, a zo liammet gant digemer Brest, abaoe daou vloaz marteze. Pa hon eus klevet tout ar kudennoù a zo evit ar re puildi. Ha war-lerc'h eus bet ur familh da digemer war ar vro. Er c'hlouad peizanted a oa en ti libr, ti da ti a vamm-gozh, a oa aet da maison de retraite. A oa libr hag edon kontant da brestiñ an ti da stu. Setu eus renket ober buan evit lakaat da klask skol dezho. Piv a baeo skol, hein, setu eus renket gwelet gant an ti-kêr. Hein, an ti-kêr zo bet kontant da baeañ da stu a skolaj dezho. Hag ar boued e bar c'hantin. Peogwir o deus bet a respont int bet nac'het evit pep tra, setu vraiment int dangerus evito sur un moment, enfin dangerus. Ur wech int bet kaset e bete Groazon, an archer zo deuet pad an noz da gemer anezho gant ur kagoul hag evit kas anezho betek ar c'harr-nij, hag nac'het o deus setu n'int ket bet kaset oa ket posibl an noz-se, quoi. An devezh war-lerc'h ar vugale oa ar skol amañ, ben, n'ouzon ket penaos e vo warc'hoazh, goude warc'hoazh, bep sizhun zo un dra gounezet, quoi. Setu ret eo aozañ traoù er-maez eus ur statut bennak, quoi. Dre guzh pe al lezenn n'eo ket ganeomp, quoi. Pat a vrezel all, ez eus bet resevet leun a dud. Bon, urio eus tud all zo e diazamant, setu an dud zo prest d'ober. Eas a valor o sitour an dud neus netra, pa neus an e neus an tramenak, n'eo ket diaes. Ha ma vefe graet war-dro ar repuidi, a-raok e rafen ar veaj ken dañjerus betek hon bro. Setu ar pezh a c'hellfe bezañ dazont an dikemer. Graet vez mod-se evit lod deus ar repuidi sirian divroet deus kampoù staliet e bro Liban pe Turki. Kaset int bet da Vro-C'hall war eeun. Ouzhpenn-se int sur da gaout ar statud repuad. Setu istor ar familhoù erruet er vro Vigoudenn a drugare d'ur prefed. Skoulmet neus darempredoù don gant ur gevredigezh leun ar startijenn krouet gant Michel. Ur zunvez war l'er vedigouet ar familioù ez eo amañ vit kaout veloioù a zo bet dreset gant ur skipailh. Setu plijuse da vel tout ar vugale dont vid vel ar veloioù-se, quoi. Amañ zo ul lec'h vid ar vugale vihan ha n'int ket krennad da 3. Laket eo bet skritel vid ar merc'hed, vid ar paotred bihan. Amañ zo ur lec'h vid ar maouez. Voilà. Brav eo, hein? Brav ar lec'h. Plijet int gant ar lec'h-se peogwir plijet int da vel a zo bet laket an traoù brav quoi, vito quoi. Da vel anezho amañ da choaz traoù an dra-se zo fromus quoi. Hag mais bon, eskemmoù ganto zo fromus hein, gwir quoi. Hag amañ zo ul lec'h vit paotred deut eo youf ur paotr deus bro Eritrée. Gramaï. Oui, je m'appelle Gramaï. Voilà. Et tu es venu nous voir aujourd'hui. Aujourd'hui, après le pantalon, chemise, ouais. Après... Tu as trouvé ce qu'il fallait. Oui, après... Hein, des chaussures. Oui, après... Il y a de la couleur. Oui, hein. ça va la faire, oui. Après, pantalon. Après, c'est la plage, le soleil, après, c'est... Tu aimes bien la mer? Oui, la mer. La mer. Oui. Tu oui, nages? Oui. Ah oui, oui, d'accord. La, ah, la chemise. Après, c'est soleil chemise. Oui, oui, manche courte. Oui, après, manche courte. Oui, manche courte. Manche courte. Oui. Petra e teuio da vezañ politikerez digemer ar repuidi e Bro-C'hall. Daoust hag-eñ ne vo repuat ebet ken er strejoù giz prometet gant ar Stad, pe daoust hag-eñ e vint kaset en-dro betek o bro dañjerus hep studiañ da vat o istorioù hag o gwirioù. Amañ an dac'h, bezañ digemerus gante, pe get. Mm-hmm.